Nii, alustame oma seminari kolmanda osaga, mis on siis pühendatud diskussioonile. Diskussioonis osalevad juba seminari eelmisest osast tuntud doktor Viive Ville, Põhja-Eesti Regionaalhaigla töötervishoiu arstikeskuse juhataja ja Eesti töötervishoiu arstiseltsi esinaine. Ja diskussiooni juhib professor Kadri Männasoo, Tallinna Tehnikaülikooli majandusanalüüsi ja rahanduse instituudi direktor ja ka meie uurimisgruppi liige. Tere minugi poolt. Tore on seda seminari jälle sisse juhatada. Minul on küll au olnud selles projektis rohkem panustada metodoloogilise nõuande poole pealt, aga ma olen tõeliselt rahul selle projekti tulemustega ja ka publitseerimisega, populariseerimisega, mida me siin oleme üritanud teha, et see projekt ja selle projekti tulemused jõuaksid laiema kuulajaskonnani. Ja võib-olla avakski siis diskussiooni sellisel viisil, et me siis käsitleme sügavamalt teemasid, mis puutuvad tööd ja väsimust. Ja võib-olla annakski esimesena sõnajärje doktor Viive Villele ja küsiks, et kust maalt algab siis ohumärk inimese jaoks, et nüüd tuleks pöörduda doktori poole, arsti poole, et nüüd enam oma tarkusest abi ei ole. Joo, see on ehk üsna keeruline küsimus, sest inimeste taluvuspiirid on üsna erinevad ja energia nivoo on igal inimesel erinev. Me teame, et mõni inimene on kogu aeg selline väiksema töövõimega ja väsinum ja mõni on nagu väsimatu, et igas projektis osaleb ja kõike jõuab. Aga aluseks tulebki võtta selline enda individuaalne töövõime, enesetunne, et kui ollakse tavapärasest väsinum, kui igapäeva elu tavaliste ülesannetega juba, mida on kogu aeg täidetud, toimetulek on raske, kui tööle juba kuskil keskpäevast tekib väsimus ja on tunda, et midagi on muutunud. Ja kui ei ole ka selliseid põhjuseid, et on olnud mingid väga väsitavad pikad tööperioodid või mingi elumuutus, aga kui on, siis tuleks nagu ise püüda välja puhata alustuseks. Aga kui see väsimus on süvenev ja tavapärase puhkamisega, ütleme, et me une aja pikendame ööpäevas kuskil 10 tunni, nii saame piisavalt magada, käime värskes õhus, meie toitumine on tervislik ja siis meie väsimus kestab ja ta kestab kuu või kaks, et siis kuskil tuleks hakata mõtlema juba arsti poole pöördumise peale. No, üldiselt peas, et kui inimene mõtleb, tunnetab oma probleeme ja ei ignoreeri, et lükkame arsti juurde mineku edasi, küll see läheb mööda, et vahel peab varakult nagu sekkuma ka arst. Aga ütleme, no 6 kuud peetakse siis juba selliseks kroonilise väsimuse piiriks, aga kui on ikka väljendunud väsimus, siis ma ei soovita 6 kuud oodata. Ja, kui me mõtleme meie uuringu tulemuste peale, kus nii viiendik töötajatest või umbes niimoodi soovist töötada juhul, kui mingisuguseid tööandjast tulenevaid piire ei ole, kuskil 1, 2, 3 päeva nädalas teha hästi pikkasid tööpäevasid ja siis ennast välja lülitada ja see ülejäänd nädal taastuda. Et kuidas see sellise väsimuse ja töötervishoiu seisukohalt tundub? Jah, sageli töötajad ise tahavad teha pikemaid tööpäevi. Seal võivad olla erinevad põhjused, näiteks inimene käib tööle kaugelt,
tal on sõiduaeg pikk ja siis arvatakse, et küll on hea vastutulelik tööandja, kui ta võimaldab mulle pikemat tööaega. Aga kui me seda vaatame tervishoiu seisukohast, siis see lähenemine on täiesti vale, sest organismi selline ülekoormamine, ülefüsioloogilise piiri koormamine ei ole õige. Töökvaliteet halveneb, vigade tekkimise oht tööprotsessis kasvab ja see nii-öelda ette selline töötamine või oma vabade päevade arvelt organismil on õige ikkagi, et ta saab teatud perioodilise regulaarsusega puhata, mitte et puhkame järgi. See on ikkagi äärmuslik, see ei tohiks olla igapäevane selline töökorralduslik lahendus. Et minu vastus on sellisele küsimusele ei. Ja eks siin taga ongi need samad tööst välja lülitumise ja töösse sisseelamise kaalutlused, mis sellise loova teadusarendustöö puhul, ma kujutan ette, võivad ajendada töötajaid mõtlema, et parem teen korraga järgemööda palju ja siis lülitan enda välja. Teistpidi tuli meie uurimuse tulemustest välja ka see, et on üks jagu palju neid, kes ei soovi üldse tööajal ja sellisel vabal ajal ranget vahet tõmmata ja sooviks teha tööd 7 päeva nädalas, nii kui parasjagu neile selline loometuhin peale tuleb, siis teevad tööd ja puhkavad siis järelikult nendel aegadel, kui loometuhinad peale ei ole. Et kas selline tööaja regulaarsus on kuidagi ka, mis seda väsimust võiks mõjutada või ongi selline vaba lähenemine üsna hea võimalus tööaega korraldada vastavalt sellele, kuidas töötaja ise tunneb, millal ta on kõige värskem oma loovat tööd tegema ja mõni teine kord, kui ta väsinama on, siis võibolla peseb kodus nõusid või ei tule voodist nii vara välja. Et loovatöötajad on tõepoolest selline omapärane grupp töötajaid ja neile peaks tõepoolest natuke vabamad käed andma, aga no vähemalt üks puhkepäev nädalas peaks inimesel siiski olema, kus ta absoluutselt tööasjadega ei tegele, sest me ei taha ju, kui meie aju on ka kogu aeg sama probleemi lahendamisega üle koormatud ja me absoluutselt välja ei lülitu, et see võib olla ka natukene selline, noh, enda petmine, et ma jaksangi ehk teha pigem, kui summeerida see tööaeg nädala jooksul. Iga päev see loov töötaja teeb, ehk osutub see isegi siis pikemaks, kui see 40 tundi nädalas on, et me ei oska seda öelda. Et siis ta peaks ennast väga hästi oskama oma tööd reguleerida, aga sellised täiesti välja puhkamiseks pikemad perioodid on ka teadustöödes leitud, et on vajalikud, et kui puhkeaeg jääb väga lühikeseks, siis organism lihtsalt ei taastu. Füüsilise töötegijal ei taastu lihased, aga ka aju tahab puhkamist, sest nagu öeldakse, puhanud pea teeb imet, nii et ma usun, et seda imet loovtöötajad vajavad. Võib-olla küsimus Aarole, et siin oli juttu erinevatest töökeskkonna vormidest, on see siis paindlik tööaeg või töö kodukontorist, et millised on need viisid, kuidas tööandja saaks tõsta töötaja tootlikust, mis on ju otseselt seotud siis nii-öelda töötaja värskusega, vaimu virgusega. Et kas me saame sellest välja toodud tulemuste komplektist anda mingid väga konkreetsed nõuanded ja siduda need ära ka veenvalt tööandja jaoks, et need väljenduvad töötulemuste paranemises, ehk siis töötajate tööviljakuse tõusus? Jah, kui mõelda tavalise argumentatsiooni peale, miks paindliku
tööaega kasutada ja kaugtööd kasutada, siis tihti seal vaadatakse selliseid pigem kaudseid mõjusid, ütleme, tööle jõudmiseks kuluva aja vähendamine, transportikulude kokkuhoidmine, seal kontoripinna vähendamine või töölaudade vähendamine, et need, kes kaugtööd teevad, ei pea siis seal kontoris kohal käima. Aga üsna vähe on juttu otsesest mõjust töötajale ja töö tulemuslikkusele. Et kui me vaatame oma uuringu tulemusi, siis me näeme, et see tööaja ja ka töökoha paindlikkus, vähemasti töötajate enese poolt tunnetatuna, suurendab töö tulemuslikkust. Töötajad tunnetavad, et nad saavad rohkem positiivset tagasisidet oma tööle. See on teine aspekt, mida me küsisime. Ja töötajad ka tunnetavad, et nende tööst tekib uut väärtust ja uusi teadmisi rohkem just nende töötajate puhul, kelle töökorraldus on paindlikum. Ma arvan, see iseenesest üsna loogiline ja ilma selliste täiendavate nüansside või mingite keeruliste mõttekeerdkäikudeta adutav tulemus, et mida paindlikum töökorraldus on, seda suurem on ju töötaja võimalus valida töötamiseks see aeg ja see koht, kui ta ennast kõige loome valmivana tunneb. See lihtne tõdemus ongi see konks, mis peaks ka olema tööandjatele motiiviks täiendavat paindlikust pakkuda. Et mitte mõelda otseselt nende töötajaga seotud kulude ja ajakulu peale, vaid ka otseselt selle töötaja võime peale võimalikult efektiivselt talle sobival ajal oma tööd teha. Milline võiks olla siin meditsiini ja seisukohalt kommentaar siis kodustöö versus kontoristöö? Kas kodune töökeskkond on inimesele parem tema tervise mõttes? Ja võib-olla sellele järgnev küsimus, et kas siis, kui tööaeg on täpselt ära piiritletud kontoriga, suudab inimene paremini välja lülituda oma puhkeajale, kui ta teeb seda paindlikult siis kodukontoris? Jah, tähendab, loovtöötajate puhul on paindlik tööaeg tõesti selline töötulemusi, häid töötulemusi soodustav, sest kontoris ühel kohal töötamine paraku tõstab tööstressi, neid segavaid, erinevaid katkestajaid ja see probleeme tuleb seal jooksvalt, kas kolleegide poolt telefonikõned e-kirjade kaudu, nii et võib-olla see süvenemist nõudev selline rahulik töökeskkond on isegi kodus paremini nagu olemas. Ja loovtöötajate puhul muidugi siin kellaaega täpselt kinni pidada, et nüüd hommikul 8 peab kohal olema ja õhtul 4 võib nüüd tööpäev lõpeta, et see ei peaks olema kriteerium vastupidi, sest on ju osa inimesi, kes just hommikul vara armastavad töötada ja nii-öelda lõukese tüüpi inimesed ja on need, kellele õhtusem aeg sobib tööks paremini, nii et loovtöötajate puhul on see vägagi teretulnud selline valik ja võimalus, aga siin jah on vast oluline see, et inimene ei unustaks ära ennast selle tööprotsessi sisse, et ta aegajalt tõuseks oma kuvari tagant püsti, teeks natukene võimlemissirutusharjutusi ja töösse nii-öelda ära jupuks, et ta ei märkagi, kui aeg läheb ja 10 tundi on möödas ja et sellisel viisil võib endale
kahju teha nii kontoris kui kodus. Et sellised elementaarsed reeglid peavad olema enda tervise hoidmise jaoks nagu selged. Ja kontori, ütleme, kuvaritöötajate puhul on ju väga oluline vahepeal teha võimlemisharjutusi, siis meie aju saab jälle paremini virgutatud ja me natuke mõtleme paremini minna õue jalutada väljas, mõni veeprotseduur, et näiteks see kodus on ju kõik paremini võimalik, et kindlasti loovtööd võib kodune keskkond soodustada pigem rohkem kui kindel kontoris istumise aeg. Kui ma mõtlen meie uuringu tulemuste peale ja nende kommentaaride peale, mida uuringus osalejad esitasid, siis nii mõnigi kommentaar oli sinna auku, et see 8-tunnine tööpäev on ebamõistlikult pikk aeg, et korraga teha 8 tundi tulemuslikku tööd. Mis see meditsiiniline vaade sellele probleemile olla võiks? Mul äratas sealt eelmisest ettekandest just tähelepanu see peale lõuna tekib suur selline väsimuse taseme tõus. Et mis see lahendus võiks olla, kas teha sellised jupitatud tööaegu nagu lõunamaades selline siesta vahele tekitada või püüda ikkagi kuidagi see 8-tunnine tööpäev vastu pidada või isegi kui seda paindlikus vormis teha ja inimene ise saab otsustada, kas siin on mingisuguseid selliseid töötervishoiu alaseid nüansse, mida töötaja peaks arvestama selle järgemööda tegemise või upitamisega. Ma olen täiesti nõus sellega, et järjest 8 tundi intensiivset vaimset tööd teha ongi tegelikult väga raske ja ka füsioloogia räägib ju omalt poolt, et see väsimusrütm ju ööpäeva lõikes peale lõunasel ajal on siis väsimus kõrgem ja see rütm meid mõjutab. Nii et tõepoolest, miks mitte peale lõunane aeg ennast välja lülitada, võib-olla kodus on see kindlasti veel lihtsam ja paremini võimalik kui tööjuures. Ja miks mitte ka üks lühike uinak, siis aju saab puhata ja palju virgemana saab jälle uuesti tööle asuda. Et see, võib-olla ka tänapäeva tööandjad juba mõtlevad välja erinevaid selliseid töökeskkonnast eraldumise võimalusi, erinevaid selliseid kabiine, kus inimene saab natuke oma, et eriti avatud kontorite puhul nagu eralduda ja lõõgastuda, sest kui ma nüüd tõin siia sellise mõiste nagu avatud kontor, siis sellises keskkonnas on loovad tööd veel eriti raske teha, kus kõik võimalikud helid ja tegevused ja liikumised häirivad. Nii et selline lõunapuhkusega töövariant on loovtöötajale kindlasti väga, väga, väga õige ja hea valik. Oleme rääkinud praegu töötaja aspektist ja eks töötajale on need probleemid ju kõige lähemad ja kõige äratuntavamad, aga kuidas me saaksime veenda tööandjad või osutada nendele potentsiaalsetele kasudele, mida võiks saada sellisest töökorraldusest ja keskkonnast, kus töötajad oleksid vähem väsinud. Kas seda on võimalik kuidagi numbritesse panna, mõõta siis nii-öelda seda meditsiiniliste näitajate või sellise tähelepanu võime halvenemist kuidagi see ümber panna siis nendesse rahanumbritesse, millest tööandja on huvitatud? See võiks olla võimalik, sest kaasajal on juba see kodukontori mõiste meil järjest enam levinum ja võib-olla tööandjate arusaam hakkab tasapisi kasvama. Kindlasti nad vajavad tõestust, et kas siis tööga rahulolu või tootlikkuse tulemuste näol, et kodus ka on võimalik
võimalik töötada. Sageli on tõesti ka kontorites ruumi probleem, on ülerahvastatus, et ka see oleks kaugtöö, oleks lahendus. Ja kui võib teadustulemused julgustavad tööandjaid selliseid kas või projekti eksperimendi korras katsetama ja nad näevad, et see inimene ei laisklegi seal kodus, et see töötulemus on hea, siis see nagu julgustab seda enam kasutusele võtma. Võib muidugi väsimust hinnates neid tulemusi püüda mõõta töövõime indeksiga võib ja tööga rahulolu näiteks. Ehk tööandjal on võib-olla tähtis see, et ta ei kaotaks nagu tööprotsessi kulu üle kontrolli, et mis seal kodus ikkagi tehakse, et see suhtlemine siis töötajal tööandjaga peab olema selline usalduslik ja hea, et siis ma usun, see aitaks ka omalt poolt kaasa. Ja kui jällegi, kui meie uurimuse kontekstis mõelda, siis tundubki, et see põhiline takistus selle täiendava paindlikkuse andmisel on tööandja kartus, et äkki kaob kontroll töötaja üle ära. Jumal teab, mida ta seal kodus teeb, kas ta üldse tööle hakkab, mida ta sealt kõike kõrvalt teeb. Et kui me jõuaks jah sellise suurema usalduslikkuseni, et tööandja ja töötajate vahelistes suhetes, siis see omaette võiks olla juba tugev stiimul suurema paindlikkuse suunas liikumisele. Aga ma olen ka samal seisukohal, et tööandjaid võivad, olgu siis kas mingi eksperimenti või uuringute raames saadud tulemused samuti ajendada seda täiendavat paindlikust kasutama. Et tihti on ju ka teadlikkus üsna madal, mida see paindlik töökorraldus nii ajalises kui ruumilises vormis kaasa toob. Ja tööandjatel on tihti teadmata ka see, mida töötajad sellest arvavad, kuidas nad selle mõjusid tunnetavad. Paljud tööandjad vähemasti meie uuringu kontekstis või need tööandjad, kes esindatud olid, varem ei olnud uurinud ei küsitluste ega muus vormis seda, kuidas töötajad ise hindaksid selle paindlikkuse mõjusid. Et tihti peale need tööandjate seisukohad paindlikkuse osas kujunesidki kas selliste kaasas käivate rahaliste mõjude hindamise tulemusena, need samad tööle jõudmise ajad ja kontori, mis iganes rendikulude ja muude kontorikulude vähendamise näol, või siis sellised nagu moetrendid, et noh, avatud kontor on moes, teeme ka, või paindlik tööaeg on moes, teeme ka, aga sellist konkreetset tunnetust, kuidas töötajatele antav täielik paindlikkus väga kergesti kanaliseerub üle suurema tootlikkuse kaudu paremateks majandustulemusteks. Seda teadmist või tunnetust näis olevat liiga vähe. Nii et võib-olla ka see meie uurimisprojekt ja kui siia juurde tutvustada kõike neid laiemaid kontekste, millele varasemad rahvusvahelised uuringud tähelepanu on juhtinud, võib-olla see aitab siis ka natuke selle mõtteviisi muutusele kaasa. Ma lisaksin siia kommentaarina, et tööandjatele võib jääda puudu teadmistest oskustest, kuidas kaugtööd, kuidas paindliku tööaega korraldada, et kui ehk sinna vajaksid siis abi, kas nõustamisena, näiteks tööinspektsioonis on töökeskkonna nõustajad või läbi töötukassa siis nõustamine, et sellised elementaarsed teadmised oleksid olemas, mis lihtsalt võib olla ei julgeta,
seda teed valida, et lubada need inimesed tööle pantliku tööajaga või oma kodukontorisse, et võib-olla alguses on kõige suurem probleem sellest hirmust ülesaamine. Ja siin kohal, noh, lisaks teadusele peaks siis nagu kaasa haarama ehk ka sellise praktilise nõustamise poole, nii-öelda teaduse tõlkimine igapäeva keelde. Ja see, kui seda mõttekäiku jätkate, siis arvatavasti ongi väga oluline ka see regulatiivne pool ja nii seadusandluse kui laiemalt sellise riigitasandi töökorralduspõhimõtete väljatöötamise kaudu soodustada erinevaid paindlikke töövorme. Et kui meenutada nii eelmisi seminaare kui ka uuringus osalejate kommentaare nii tööandjate kui töötajate poolt, siis tihti nähaksegi sellise hirmutava faktorina seda, et mis kõik juhtuda võib, kui minna suuremale paindlikusel üle. Keegi võib hakata nõudma seal õhtusel ja öisel ajal töötamise eest lisatasu. Kellegi ka võib kodus töötades mingisugune õnnetus juhtuda just kui tööajal, et kas siis on tegemist tööõnnetusega, mis iganes selle loova teadusarendustöötega seal juhtuda võib, aga kui midagi juhtub, kes siis vastutab, et kas töötaja saab või tööandja saab kontrollida neid koduseid töötamise tingimusi ja veel need tööaja kokkulepped, et kui tööandja ja töövõtja on lepingus kokkuleppinud näiteks 8-tunnise tööpäeva ja mitte ametlikult on paindlikust võimaldatud ja seda kaugtööd võimaldatud, aga ametlikult käib ikkagi jutt 8 tunnist ja kindlasti töökohast, siis see on ka selline viitsütikuga pomm töötaja peakohal, et kui tööandja töötaja suhted mingil põhjusel halvenevad või on mingid probleeme, seda saab just kui kasutada argumentina, miks töötaja ei ole täitnud lepingulisi kohustusi. Nii et siin on üsna palju selliseid regulatsioone ja ka laiemalt sotsiaalseid norme, mis peaks muutuma, mis omakorda tähendab seda, et see teadlikkus peab olema mitte ainult töötajate hulgas kõrge paindliku töö eelistest, aga ka tööandjate hulgas ja regulaatori või seadusandja tasandil. Aga ehk oleks nüüd aeg põrgatada diskussioon saali ja kuulata saalist refleksioone. Meil peaks saalis olema mikrofon. Kas ta nüüd on kuulda või? Nii, olles ka siis nagu natukene seda töötervishoidu teinud. Ma mõtlen, et siin tööandja on huvitatud sellest, et tema töövõtjad oleksid, nende töö oleks efektiivne, nad saaksid, oleksid selle juures veel terved ja siin võib-olla on lisaks sellele, et kõigepealt tuleb neid õpetada ja teavitada sellest, misugused on võimalused selleks tööefektiivsuse tõstmiseks, nagu see ütleme, tööaja muutmine või kodutöö ja pakkuda välja siis need võimalused eraldi blokkidena, et üks töötaja võib siis teha valiku, mis talle näiteks on sobilik. Muidugi need igasugused mängureeglid selle asja juurde käivad ka, muidugi on vaja välja töötada, aga seal juures eelduseks on ka kindlasti see, et me oskame hinnata inimese väsimust ja oskame seda ka mõõta või tekitada niisugused võimalused iga inimese jaoks, et peale selle, et ta subjektiivselt valiks nüüd kodutöö, et ta võiks ka siis vaadata, kui palju tema nii-öelda väsimuse tase või enese tunne muutuvad siis, kui ta teeb, ütleme, mingi periood ainult kodustööd või teine periood, kui ta kõnnib rahulikult ikka 8 tööle ja lõpetab siis õigel ajal selle töö. Ja need on nõnda nimetatud psühhomeetria
valdkonda kuuluvad testid, mitmesugused, mitte keerulised, mitte niisugused ülemõistuse käivad, mida võib siis inimene proovida enda peal, kuidas tal siis sellel perioodil on see väsivuse tase, kui ta on kodutööl või siis kui ta on kontoristöös. Ja loomulikult, kuna ütleme niimoodi, et inimsugu jaguneb oma füsioloogiliste omaduste poolt seinast seina, kõik vanuselised ja ealised ja haiguslikud muutused, mida Viive Pille rääkis, siin on meil olemas ju see töövõime hindamine, aga lisaks sellele siis ka siis kindlasti arvestatav on ju töökoha ja enda omadused. No esimesena tuleb vaimse väsimuse puhul meelde kindlasti siseruumide õhk, valgustus, meie mõtleme, et pisiasjad, aga tegelikult väga niisugused olulise tähtsusega puhtalt üle füsioloogiliste mehanismide. Ja loomulikult siis vaimse töö puhul on ka need psühhoemotsionaalsed tegurid, psühhosotsiaalsed tegurid. Oli siin ka üks eelmine töö, kus Viive Pille ka võttis osa, et kus siis teid omavahelised töösuhted, kuivõrd nad siis, kas nad meid toetavad tööl või nemad vastupidi tekitavad meile just pidureid ja muidugi see probleem, kas see tööruum peab olema nii hirmus avatud või tema ei pea mitte. No siin on jah, küsimus on rohkem kui vastuseid. Aitäh! Aitäh! Ma siit jätkaksin teemaga vähenenud töövõimega inimesed, sest sageli inimesed, kellel on kas või näiteks liikumispuue, nendel on võimalus õppida. Nad on head vaimse töö tegijad, aga probleem on just nende liikumise piiratus. Ja tegelikult riigi eesmärk praegu on ju võimalikult palju vähenenud töövõimega inimesi tööle tuua, et kaugtöö, paindlik tööaeg, kõik see oleks võimalus sellistele inimestele, kes tegelikult otsivad tööle rakendamise võimalusi ja võib-olla tööandjad ehk on liiga pelglikud ja neid võimalusi on vähe sellistele inimestele. Nii et kui riik läbi seadusloome soodustaks kaugtöö ja paindliku tööaja enamat kasutamist, siis oleks ka motiveeritud praegu need sageli ka noored, tublid inimesed, kes istuvad nüüd kodudes oma liikumispuude tõttu, aga kes tahaksid õppida, saada edaspidi rakendust, et see kõik on riigi jaoks kaotatud tööjõupotentsiaal, aga keda saaks tuua läbi selliste võimaluste tööjõuturule ja riik võidaks ja võidaksid need inimesed. Ja õnneks paistab, et need töökorralduse teemad on ka Euroopa Liidus hetkel popid. Eesti on siin praegu see Euroopa eesistuja riik ja eelmisel nädalal alles toimus Tallinnas üks väga kõrget tasemeline rahvusvaheline konverents Future of Work või selline töö tulevik, kus ka nii mõnestki ettekandest tuli välja, et seda paindlikkust nii tööajas kui töö tegemise kohas on asutud eri riikides, kas siis juba ellu viima mingisuguste projektide või selliste eksperimentaalprojektide raames või vähemasti tegema selle suunalisi sellised uuringuid, läbirääkimisi, lobitööd, aga see vähemasti näis olevat jõudnud ka selle laiale Euroopa või üldisel Euroopa tasandil nagu teadvusesse, et need praegused tööaja korralduse reeglid on ikka väga iganenud, et see tööaja normeerimine kui selline väga erinevate tööliikide puhul on üsna selline ebamõistlik ja samuti see
täiskohaga töö ja sellise osa ajaga töö selline erinev reguleerimine, et see norm pigem peakski olema selline paindlikus ka selles töö koormuses, mida on väga lihtsalt võimalik ellu viia lisaks sellele tööaja ja töökoha paindlikusele. Nii, meil on saalist kommentaar, jah? Te lubate veel paar sõna. Tähendab, Viive Pille juhtis tähelepanu praegu sellele piiratud töövõimega inimestele, olles töötanud 10 aastat nende spinaalsete traumade ja nii edasi, raskete liikumispuuetega inimestega ja seal olid noored mehed sageli liiklustraumatismist ja nii edasi, kes õppisid ka edasi ja nende nii-öelda tööhõivatus oleks praegu täiesti aktuaalne ja täiesti võimalik ja just siin tuleks ka see nii-öelda kodutöö ja siis selle tööaja regulatsiooni mehanismid panna neid arvestavalt tööle. Tänan. Ja, kui doktor Viiu Tuuliku kommentaarist edasi minna ja vaadata meie uurimuse tulemusi, siin kindlasti on ka vaja sellist tööandjapoolset mõistmist ja seadusandjapoolset mõistmist, sest mis välja tuleb, on see, et kui paindlikku tööaega pakkuda, siis on teatud tüüpi inimesed, kes need töökohad endale saavad. Et need ei pruugigi olla need, kes seda paindlikust kõige rohkem vajavad. Nii et siin, et seda hõilsat eesmärki saavutada, kus need samad vähenenud töövõimega inimesed saaksid paindlikust ja ka ütleme naised, kes kodust tööde kõrvalt vajavad rohkem paindlikust, siis peab jah olema tööandjal selline selge motivatsioon seda mitte nagu loosungina ellu võia ja lõpuks ikkagi võtta sinna täis töövõimega noor meesterahvas tööle, aga et tööandja teadvusesse jõuaks ka see, et see võib olla väga, väga kasulik tootlikkuse ja majandustulemuste seisukohalt, kui kaasata tööturule igati haritud kompetentseid loovtöövõimelisi spetsialisti, kellel just see ajaline ja ruumiline piiratus võivad takistuseks saada. Aga siit me jõudsimegi võib-olla päris huvitava teema, nii oleme ju tulnud 90. aastate sellisest võitluslikust ühiskonnast, väga tugevast konkurentsist ja see ka peegeldus tulemustes, et läbirääkimistel on ikkagi edukamad noored mehed, kes on tavaliselt meil kõrgema palgaga, rohkem oodatud töökohtadele, et nemad siis kauplevad need paremad tingimused välja, paindlikused ja siis nii ajaku kui töökoha suhtes, et kui me läheme nüüd füüsilisest töökeskkonnast üle sellisele vaimsele ja tööõhkkonna küsimusele, et kas me võime siin näha ka sellist konkurents versus koostöö ja kuidas see mõjutab inimeste väsimust, et kas see suhtumine, et paneme inimesed konkureerima ja siis me saame head töötulemused, sest üks tahab ju teisest parem olla ja rohkem pingutada kui see esimene, et saada siis seda tunnustust ja edutust, et kuidas need aspektid võiksid nüüd peegelduda, kui me võrdleme kas siis erinevaid ühiskondi või erinevaid kultuure ettevõtetes. Kui jällegi tuginedes meie uuringu tulemustele, siis paistab, et sellised mitte reguleeritud aspektid on töötajate tunnetuses väga, väga olulised. Ütleme, juhtkonna suhtumine, töötaja sellises ajalisse ruumilisse käitumisse ja kolleegide suhtumine ja kadedus ja sellised muud halvakspanu ilmingud. Nii et lisaks jah sellele, et muuta ära seadus või muuta tööandja tasandil ära
tööaja korralduse põhimõtted on kindlasti väga oluline, et sellisest kadedusest, konkureerimisest ja üksteise niimoodi paremana näitamise püüdmisest jõutaks pigem sellise usalduse koostööni ja selle läbi paremat tulemuste saavutamisse. Et nii kaua kui olgu see tööaja korraldus või see ruumiline korraldus või laiemas laastus need töölepingu kestvused ja tööülesannete püstitamised, nii kaua kui see on rajatud sellise töötaja kui agendi ja tööandja kui ütleme sellise omaniku või ressursside kontrolli ja vahelisele konfliktile, siis nähtavasti ei saa sealt tulla ka väga kõrget tulemuslikkust. Et kui see töösuhe on rajatud töötaja motiveeritusele liikuda samade eesmärkide suunas, mis sellest tööst nagu laiemalt tulevad ja mille jaoks see töö kui selline ellu on kutsutud, ma arvan, ühiskond jõuaks märksa kiiremini ja sellisele õigele arengu trajektoorile, kus väga palju tööd, mida ei olekski vaja teha, jääks tegemata ja sellised asjad, et pinged tööandjate vahel, tööandja ja töövõtja vahel ja töötajate vahel jääks olemata. No võib-olla see kõlab liiga selliselt kommuuni majanduslikult, aga kui me vaatame seniste uuringute tulemusi, siis sellisest ohjeldamatust konkurentsist on pigem vähe efektiivsuse saavutamisel, et selline koordineerimine ja mingi gruppi tasandil koostöö ja ühiste eesmärkide suunas liikumine on osutunud palju efektiivsemateks. Kui suurt osa nüüd võiksid emotsionaalsed probleemid ja sellised frustratsioonid mängida väsimuses? Ma olen täiesti nõus Aaro Hasaki seisukohaga, et kahjuks tänapäeval ikkagi tööandjad jälle tulevad tagasi mõtte juurde panna töötajad konkureerima, tekitavad selleks erinevaid lisatasufondisid ja muid kõik võimalike mõeldavaid meetodeid veel, aga paraku see on pingete allikas ja mida mina näen sageli, et töötajate ja tööandja esindajate vaheline kommunikatsioon käib ikka veel üle kividekendude. Tööandja ei kuula, mida töötaja räägib, siis ta sageli leiab mitmeid põhjuseid takistusi, miks seda mitte kuulda võtta, mida töötaja ütleb, sest inimene, kes on oma tööprotsessi sees, 5 päeva nädalas ja 8 tundi päevast ta valdab väga hästi seda oma valdkonda. Ta teab, mis seal muuta oleks võimalik, et seda tööprotsessi või töötingimusi paremaks muuta, aga sageli ei võeta kuulda töötajaid. Et seda ma näen oma praktikas jälle ja jälle. Ja kõik võimalikud pinged, olgu nad kas kolleegide vahel või ülemuste ja alluvate vahel, kõik loomulikult halvendavad emotsionaalset psühhokliimat töökeskkonnas. Nad raiskavad tööaega erinevate selliste vaidluste peale. Enesetunne inimestel halveneb. Igasugune negatiivne stress väsitab, kurnab psüühikat ja
ei ole sagedased või haruldased juhud, kus inimene peab lausa töölepingu lõpetama ja töötervishoiu arst annab tõendi, et antud töökoht ei sobi enam töö jätkamiseks. Et mida paremad suhted on kolleegide ja ülemuste ja töötajate vahel, seda parem on töö mikrokliima ja seda parem on töö tulemuslikkus. Nii et vaja on pikka meelt rohkem ja rohkem, vaja on rohkem õppida kuulama üksteist ja arutada ka tööprotsessi läbi ühes koos, sest siis saab ka kaaluda neid kodustöötamise võimalusi, kõik variandid läbi arutada, siis oleks võimalik koha peal ka leida lahendusi, isegi võib olla, kui meie seadusloome nii väga ei toeta veel praegu, et kõik on võimalik neile, kes tahavad seda tulemust saavutada, mis on hea, mis on positiivne, mis on edasiviim ja mis on ka psühholoogilist inimest üles ehitav. Et sellised töökohad vääriksid hea praktika tunnustust. On ka neid. Et ma ei taha mitte kõik ainult negatiivses valguses näidata, on ka väga häid tööandjaid ja väga suurepäraseid töökeskkondasid. Ja kui meenutada, ma seda ühe varasema seminari käigus juba meenutasin ühe tööandja töökorraldust, kus kogu selle kontori suurus oli üks koosoleku laud ja sekretäri töölaud ja ettevõtte juht tuli spetsiaalselt meiega kohtumiseks sinna kohale, et siis tal ei ole vähimat kaimu, kus kohast töötajad on või millega nad tulesi kui hetkel tegelevad. Teda huvitab ainult see, et see töö, mis nad oma vahel kokku on leppinud, saaks mingisuguseks tähtajaks kvaliteetselt tehtud. Aga on nad Eestis üldse või kuskil mujal või kodus või pargi pingi peal, mis nad hetkel teevad, see ei olnud talle üldse oluline. Ja väga, väga edukas ettevõte. Samal ajal on edukate ettevõtete hulgas ka neid, kus sellist paindliku tööaega üldse ei ole või kus väidetakse, et see on, aga see tähendab sellist poole tunnist paindlikust valikut, kas seal 9 või 9.30 tööle minna. Ma nägin enne saalist ühte kätt, mis meil ei tähelepanuta. Aitäh! Võib-olla see vastus juba kõlas järg peale seda, et minu küsimus oli, et kas on selliseid töötajaid, kellele paindlikkus ei sobi, et kelle puhul selline kohustus hommikul näiteks kella 8 või kella 9 tööle tulla, on see ajend, miks ta suudab ennast tööle ümber lülitada. Et võib-olla see vastus jagatud väärtustest oli juba vastus, aga sellegi poolest, et võib-olla paindlik tööaeg võib eeldada keskmisest suuremat enesejuhtimise oskust või kohusetunnet. Jah, kahtlemata see paindlikkus tähendab suuremat enesedistsipliini vajadust. Ja kui me vaatame töötajate eelistusi, mis kellani nad sooviksid tööl käia, kui neile ei oleks mingisuguseid ajalisi piire kehtestatud, siis huvitaval kombel soovivad enamus ikkagi käia üsna regulaarselt tööl. Lihtsalt need kellaajad on veidi teistsugused, aga mitte ka katastrofaalselt teistsugused. Nii et paistabki kahte tüüpi inimesi. Need, kes soovivad käia kellast kellani tööl ja disiplineeridagi ennast nende ajaliste raamidega ja võib-olla ka ruumiliste raamidega, aga nad teeksid seda ka vabatahtlikult. Kui neile anda paindlik tööaja ja kaugte võimalus, nad ikkagi mingist kindlast kellast, olgu siis 9-5 või 10-6 või 10-4 ja pikema perioodi jooksul teeks oma tööd. Ja siis teine rühm inimesi on, mis selgelt tuleb sealt uuringust välja,
kes ei talu üldse mingisuguste piiride seadmist, et nad ei talu sellist kindlat töö algusaega ega lõpuaega, nad tahaks täielikku vabadust, kui neil vaim parasegu peale tuleb ja kus iganes see juhtub kodus või kuskil mujal, siis nemad sooviks sellise vabaduse raamides tööle asuda. Kui ma nüüd natukene töötervishoiu kontekstis kommenteeriksin, siis töötervishoius ei peeta heaks ei liiga ranget kontrolli töö üle, et mida töötaja teeb ülemus, seisab selja taga, vaatab kogu aeg, et see häirib ja ka liikset sellist juhtnööride, ütleme, puudumist, et kui töötajal on vaja nõu küsida, abi saada, et tal oleks kelle poole pöörduda, et loovtöötajad on ehk natukene siin erinev rühm tavatöötajatest, kes kindlasti oma loominguliseks tööks vajavadki rohkem vabadust ja võib-olla ei sõltugi nii palju kogu selle asutuse tööprotsessi rütmist, aga hea oleks jah, et kui need oleks läbi mõeldud, et kui tekib töötajal seal kodukontoris küsimus, et ta teab, kelle poole pöörduda, ta saab kolleegid ka arutada, et ta ei ole ainult üksi jäetud, et ta ikkagi aegajalt on koosolekud, arutatakse läbi teemad, et see peaks jah olema selline igat tööd nagu mõistlikult arvestav juhtimine, et siis oleksid töötajad ka toetatud, noh, ütleme oma asutuse, oma juhtide poolt nõuannetega ja see tuleks siis tööle kasuks, ma arvan nii. Aga paraku on ka meie seminaaril teatud piirid ja piirangud, nii et ajaline limiit hakkab meil tänaseks täis saama. Et kui täiendavaid kommentaare küsimusi meil ei ole, siis tänan kõiki väga meeldiva diskussiooni eest, eeskõige meie siis peaesinejad, doktor Viive Pillet ja professor Aaro Hasakut. Ja kell on 5, ametlik tööpäev on läbi, viskame pastakad nurka ja läheme puhkama. Minema, puhkama just. Tänan väga.